Hibayap song bahay tong may narok kakalayan narok sa tanong kahamdong na hani. Channel ko talpay ke subscribe kay all os lekan di. Hibayap song kaisa mang pili bell icon no Facebook Instagram te YouTube ni bising ko bell icon no viral lengai tongo. Obong kha mia kailai pandani buku patal kainya jamatiani eba madam patal kainya jamatiani kaijakmani mangpili obo belai khino viral lengai tongo haike bepsang norok jotono saimana musung na bini sala boroni botamo khlai oborok saimana bagai video no poilani hoite paithak jora naitongdi haike bepsang bini sala angkha Rajasthan hastani bini mungkha BP Mina haike bo khoroksa IS officer khlai tongo haike bepsang norok borok ni kailai pandani video o video ni bising tui norok nugui tongma kana haike bepsang sungjotono saimano hayungo ase hekai baksa borok kaijago eba baksa borok kaije gya baksa ba lewi kaijago baksa ba daktino kaijago haike bepsang norok borok ni o kailai pandani mangpili rok na norok o video ni bising tui naidi srapsa stand here today and welcome you all. haike bepsang video no foilani hoite paithak jora naitoma bagai belai ke hambai so video no saje ke like ke di comment ke di share ke na tapok di hambai jotono no haino hai next video mala pinai so jotono kaham kadang tong de so bye.